Kapitan zespołu Jaskółek, Janusz Kołodziej, 17 punktów, pewne zwycięstwo, kolejny krok na drodze do Ekstraklasy zrobiony. No tak, daliśmy radę, wygraliśmy w Rybniku, jest to dla nas bardzo ważne, jedziemy dalej, no zobaczymy co będzie w Tarnowie. Z dotychczasowych spotkań z RKM-em ten chyba był mimo wszystko najtrudniejszy. No tak, no wiadomo, wszystko zaczyna się od zera, chcemy bez żadnych problemów wejść do Ekstraligi. Baliśmy się troszeczkę dzisiaj, bo tor był twardy, no ale daliśmy radę i bardzo się z tego cieszę. Jasiek, w tym momencie znasz już rezultaty pozostałych spotkań. Drużyna Marmy wygrała w Poznaniu różnicą 4 punktów, chyba jest faworytem. Lokomotiv przegrał różnicą 11 punktów, ale chyba na własnym torze jest w stanie odrobić tą różnicę w pojedynku ze startem. No dokładnie tak, Lokomotiv u siebie na torze jest w stanie naprawdę bardzo wiele. Jeśli chodzi o Rzeszów, to wiadomo, że prawdopodobnie z nimi będziemy się bić o to pierwsze miejsce, więc no czekamy, co będzie dalej. No oczywiście w sporcie nie wolno dzielić skóry na niedźwiedziu, zwłaszcza w takim jak żużel, no ale 17 punktów z Rybnikiem w perspektywie rewanżu na własnym torze, no to chyba pewny awans do dalszej rundy i chyba pewne pierwsze miejsce. No miejmy nadzieję, że ktoś z składu nam się nie wyłamie i nie będzie żadnych kontuzji, no i że będziemy mogli w pełnym składzie jechać dalej. Co w tym tygodniu, Jasiek, przed tobą? Dużo pracy nad sprzętem, ponieważ cały czas szukam czegoś szybszego i lepszego. No i generalnie nad tym będę się skupiał. Jasiek, tam słyszysz głosy tarnowskich kibiców, którzy wołają cię do siebie? No chyba jeszcze zdążysz do nich pójść. No jasne. No to szybko, zasuwaj.